Абзиара шәымаз! Абзиара шәымаз! Иахьа шәахьоуп, ус анакәха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа шәзызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Ахәыҷтәы редакциаҿ зхы ԥызшәо, ажурналист ҟазара иазҿлымҳау ҳҩызцәа аефир иаздырхиеит аматериалқәа. Урҭ анҵамҭақәа ҳара ахәыҷқәа ҳдунеи аҟынтәи иаагоуп, ибжьамыжькәа шәахәаԥш адырраҭара. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи, ҳара ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Аиааира, ахақәиҭра атема, ахәыҷқәа рыблақәа рыла, ақаҭранаҿ аҭыхымҭақәа. Аибашьра иалиааз ашәақәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи школаҿ имҩаԥысит ашәаҳәаратә еицлабра. Аҟәа ақалақь ахы ианақәиҭыртәыз амш ныҳәатә программала имҩаԥыргеит. Амчыбжь амшқәа зегьы рҭагылазаашьа. Ҳҩызцәа, шәара ибзианы ижәдыруеит иахысыз амчыбжь хҭысла ишбеиаз, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, ақалақь анапхгара имҩаԥыргоз аусхкқәа зегьы аиааира ахақәиҭра иазкын. 24 шықәса раԥхьа ҳабацәа, ҳабдуцәа бџьар шьҭыхла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылеит, еибашьрала еиқәдырхеит ҳазқәынхо ҳАԥсны. Иҟоуп иҭахаз, мамзаргьы ахәра ӷәӷәақәа зауз. Урҭ иаҳзааргаз аҭынч ԥсҭазаара иабзоуроуп иахьа аҵара ҳҵартә, ҳахәмарыртә, ҳгәы ҭынчны иҳазҳартә аҭагылазаашьа ахьҳамоу. Иацаҳҵап ҳҭыжьымҭа. Цәыббра 27 ақалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ианақәиҭыртәыз иамшуп. Ақалақь ахадара есышықәс еиԥш сынтәагьы еиҿнакааит еиуеиԥшым аусхкқәа. Руак азкын аҭынч ԥсҭазаареи аибашьреи ахәыҷқәа рыблала. Ҳҩызцәа ҭыхуан ақаҭранаҿ, уахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент Валериа Гәмааԥҳа. Абра ақаҭранаҿ асахьа ҭырхуеит ҳҩызцәа, аибашьреи аҭынч ԥсҭазаареи русумҭақәа ирныԥшуеит, иҭбаауп, ҳәаак амаӡам иаадырԥшуа аҟазара. Асахьаҭыхраз аицлабра рхы аладырхәит ақалақь школ хәыҷқәа. Темас иҟаз еибашьрада аҭынчра акәын. Ахәыҷқәа зегьы иргәаԥхоз аҭыԥқәа алхны аусура иалагеит. Минуҭқәак рнаҩс акаҭран ԥшшәы рацәала ихырҟьеит. Гәахәарыла иҭырхуан ауаа рацәа рсахьа: амра, аԥҭа, амырхәага, ашьха ага, аԥшаҳәа, абираҟ. Бара ибыхьӡуи? Саломеиа сыхьӡуп. Иахьа иҭыбхи? Аҭынчра ҭысхит, ауаа зегь ҵаҟа игыланы аҭынчра рҭахуп. Саргьы ажәҩан аҿы аҭынчра ҟаларц сҭахуп. Ҭабуп. Бара ибыхьӡуи? Емилиа. Иҭыбхи? Сара иҭысхит аиааира абираҟ, сара исҭахуп ауаа зегьы игәырӷьаларц. Ҭабуп. Џьара-џьара иаҵарыҩуан ажәақәа: Аԥсны, аиааира, аҭынчра. Хәҩы-ԥшьҩы еицхырааны ҭыхымҭа ҟазҵазгьы ыҟоуп. Ари аицлабраҿ иаҵахаз ыҟаӡам. Зхы алазырхәыз зегьы аиааит. Русумҭақәа рзы иранаршьеит аҳамҭа хәыҷқәа. Ас еиԥш аицлабрақәа идырҵаулоит ҳаԥсадгьыл ахь иҳамоу абзиабара. Аҭынч ԥсҭазаара ҳзаазгаз аибашьра аветеранцәа ахәыҷқәа зегь рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳҩызцәа рҭыхымҭақәа ишырныԥшуа еиԥш, адунеи аҿы ирацәазааит аҭынч ԥсҭазаара. Валериа Гәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ашәа ауаҩы иԥсы иахылҵуеит, ирҳәоит ажәа иаанӡа ашәа иахьан ҳәа. Ашәала ауаҩы игәҭыха, ихьаа, игәырӷьара ааирԥшуеит. Ашәақәа аԥырҵон аибашьра анцоз. Ашәала аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы ишьҭырхуан, идырӷәӷәон, ргәы дырхаҵон. Изыҩуазгьы аҭагылазаашьа иалагылан, уи еиҳагьы ауаа еиднакылон, ԥхьа иагон. Аибашьра иалиааз ашәақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Абра, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны аибашьра иалиааз ашәақәа ирызку аицлабра имҩаԥысуан. Уи аицлабра саргьы салахәын. Ҳахәаԥшып уи аицлабра шымҩаԥысуаз. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз ашкол азал зегь ҭәын ашколхәыҷқәа рыла. Аибашьраан иаԥырҵаз ашәақәа иахьа даҽа ԥсҭазаарак роуеит. Ашәақәа рҳәоит ахәыҷқәа. Инарыгӡоз ашәақәа ахьиуаз аибашьратә дәаҟноуп. Рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара акәын аибашьцәа идзырҩуаз, ашәа дзырҳәоз. Ажәылареи ажәылареи рыбжьара аамҭа ԥшааны, афырхаҵарахь, агәымшәарахь ирыԥхьоз ашәақәа еицырҳәон, аибашьратә дәаҟны уи бџьарҵас ирыхон. Иахьа урҭ ашәақәа зегьы ҿырҳәала иаадыруеит, иаҳҳәоит. Аԥсадгьыл ахьчара иазгылаз, иахьамҵыз аиааира ҳзаазгаз ргәалашәара, пату рықәҵара, рхамышҭра иазкуп арҭ аиԥыларақәа. Иқәгылаз ахәыҷқәа рҟынтәи абыжьбатәи Б класс актәи аҭыԥ ааныркылеит. Урҭ инарыгӡеит ашәа «Ԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу». Аибашьра иалиааз ашәақәа ҳара ҳгәы шьҭырхуеит, ҳдырӷәӷәоит Быҭәба Дамель Леон Адлеиба ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Арҭ амшқәа рзы ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа зегьы ҳдырраҭара-ҳәаақәа ирҭагӡаны шәырбара ҳәарада иуадаҩуп. Аха сара ишәыдызгалоит ҳкорреспондент амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иҟалҵаз нҵамҭак. Ара амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуеит даара аинтерес зҵоу ахҭысқәа. Шьоук кәашоит, шьоук шәаҳәоит, шәааи, урҭ ҳрыцгәырӷьап. Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра иазкыз аныҳәа гәылҭәаан, еиуеиԥшым аусхкқәа рыла. Амшын аԥшаҳәаҿы аԥсуа драматә театр аԥхьа игон амузыка абжьы. Сара уахь сҿынасхеит. Зцәа ззыласу ахәыҷқәа бреик-данс икәашон. Аамҭа ԥшааны саргьы исҵароуп ас еиԥш акәашашьа. Имҩаԥысуаз зегьы блала еимыздон. Аԥсуа бираҟи агерби рсахьа рхырҿқәеи рнапқәеи рыҟны иҭырхуан. Ишԥасҭаххеи саргьы снапаҿы исызҭырхыр, аха аамҭа маҷны исыман, ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы асиужет ҭыхтәын. Автомашьынақәа убла хызкуа аԥшшәқәа рыла иршәит. Уа ианын аԥсуа ажәақәеи асимволикеи. Сара уажәы-уажә ажәҩан саҵаԥшуан, ақәа ишналагара иҟан. Убри аамҭазы иццакы-ццакуа амашьынақәа еишьҭагыланы рҿынархеит. Урҭ ақалақь иакәшаны еиҭагьежьуан. Аԥсны аиааира ҳзаазгаз ргәалашәара, иҭахаз рхамышҭра иазкын имҩаԥыргаз акциа. Иалахәыз зегьы ирылшоз ҟарҵеит, рыԥсадгьыл ишазыҟоу аадырԥшырц азы. Сара даара исҭахуп аныҳәақәа рацәазарц. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Уажәшьҭа иаамҭоуп амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо ҳзеилызкааз Сариа Гәмааԥҳа ажәа лыҭара. Ҳабзыӡырҩуеит, Сариа. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь зегь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, амш шәшьуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа ауеит, аҳауа ԥхара ҽынла 21 градус ҳаракхоит, уахынла 18 градус ахь илаҟәуеит. Ахаша аԥсҭҳәақәа маҷхоит, аха ҭыԥқәак рҟны ақәа ауеит, аҳауа ԥхара ҽынла 23 градус, уахынла 16 градус ҟалоит. Аԥшьашеи ахәашеи ҭыԥқәак рҟны маҷк иқәаԥсатоит, аҳауа ԥхара ҽынла 17-18 градус ҟалоит, уахынла 13-14 градус рахь илаҟәуеит. Асабша амш бзиахоит, ҽынла 20 градус, уахынла 13 градус ҟалоит. Амҽыша ҭыԥқәак рҟны маҷк ақәа ауеит, Аҳауаԥхара ҽынла 16 градус, уахынла 13 градус ҟалоит. Абри ауп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәасҳәарц исҭахыз. Амчыбжь зегьы ақәа ауреи ацәаакыреи еиҳа ишеиҳаугьы шәара ишәыцзааит аԥхара, абзиараз. Иҭабуп, Сариа. Шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Инаԥшьԥҳа Иринеи Быҭәба Дамеи. Абзиараз.